Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu ho Asosiasaun Komersiál da Komunikasaun Xineza Timoroan asina akordu mo kooperasaun entre MEZD no ACCCTO iha setór edukasaun. Serimónia asina akordu mo kooperasaun entre Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu ho Asosiasaun Komérsiu no Komunikasaun Xineza Timoroan iha setór edukasaun ne'e hala'o iha Timor Plaza, Dili, kinta-feira, loron 19 fulan Maiu tinan 2022. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, iha nia diskursu hateten, projetu ne'e atu dezenvolve fila fali eskola Xina no laran ne'ebé harii iha Timor-Leste hanaran Eskola Xineza. Kona-ba projetu atu oinsá mak atu bele dezenvolve fila fali eskola, naran Eskola Xina no laran. Diskusaun la'o, iha tempu naruk. Às vezes sente hanesan atu la'o, la'o ba oin, ka la'o, marka pasu. Maibé, depois de tinan ida ho balu, ita konsege duni. Governante ne'e mós dehan, hanesan governu simu mós polítika no morál husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak no Doutór Maria Mudi Alkatiri, hodi asina akordu ne'e atu bele kesi metin parte rua, husi Ministériu Edukasaun no Asosiasaun Komérsiu da Komunidade Xineza Timoroan iha Timor-Leste. Entretantu, Prezidente Asosiasaun Komersiál da Komunidade Xineza Timoroan, Kathleen Gonçalves hateten, Asosiasaun Komersiál da Komunikasaun Xineza Timoroan agradese ba Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu ne'ebé sempre hatudu nia vontade hodi simu sosializasaun husi Asosiasaun Komersiál da Komunikasaun Xineza Timoroan iha Timor-Leste. Em partikulár, ami hakarak hato'o ami-nia obrigada wa'in ba Sua Exelénsia Ministru da Edukasaun, Juventude no Desportu, Señór Doutór Armindo Maia, ne'ebé sempre hatudu ninia vontade polítika di'ak hodi simu ami-nia solisitasaun husi ACCTO. Iha fatin hanesan Embaixadór Xina iha Timor-Leste, Xiao Jianguo, sente kontente hanesan edukasaun no tanba ne'e hanesan espasu ida entre nasaun rua, Timor-Leste ho Xina. Ohin no kraik ne'e, ha'u sente kontente tebes, bele mai asiste ho serimónia asina akordu MOU ida entre Ministériu Edukasaun ho asosiasaun, tan ida-ne'e importante tebes ba rai Timor nian, ita-nian, maka ha'u mós sente ha'u tenke ser mai partisipa serimónia ida-ne'e. Partisipa serimónia ne'e Prezidente INFORDEPE, Diretór Jerál, Diretores Nasionál Xina Timoroan no partisipante sira seluk. Reportajen Ana Rosária, Valdino Lelam, Televizaun Timor Post.